Media, Falam ṭong ih cahngannak. Gospel Cathianghlim siarnak, Luka tumpi 12, a fate 54 ihsin 59 tiang. Jesuh in misenpi hnenah, "Nitlaknak lam ihsin khuadur a suah tikah hmakhatte ah ruah a sur ding, nan ti ih a sur ngaingai. Cule thlanglam ihsin thli a hrang nan theih tikah thaw a sa ding, nan ti ih a sa ngaingai. Nannih titer awk thiam pawl, van le leilung nan zoh ih nikhua ṭhat ding le siat ding nan sim thei. Cuti asile ziangah so tuih san ih thu umzia nan theih thiam lo?" tiah a ti. Ziangah so thil dik tuah dingah nan thinlung nan ṭhencat thei lo? Mi pakhat in a lo khing ih zung a lo thlenpi tum a si ahcun, zung a lo thlenpi ngah hlanah amah thawn remnak tuah dingah va zuam aw. Cuti na tuah lo ahcun thuṭhentu hmai tiang a lo dirh ding ih thuṭhentu in palik kut ah a lo pe ding ih cuticun thawng ah thlak na si ding. Fiangtein ka lo sim, na kuan dingmi a netabik pia khat tiang na kuan ṭheh hlan lo, cutawk ihsin na suak hrimhrim lo ding, tiah a ti. Kristu Bawipa ih Thuthang ṭha a si. Nun diriamnak um maw? Ka nun in tuih hmun a ngah. Hitlak lunglen ti um lo, na ngamdai nak in in um. Ni hitlak lunglen ti um lo, na ngamdai nak in in um. Atu ahcun Pathian Thuthang ṭha ngainak caan a si ding. Leitlun hmun tin le ramkip ah um in, mai umnak hmun cio in Khrih Thuthang ṭha a sunloihtu le a ngainatu Jesuh Khrih in a lo sunloih ve ih a lo ngaina ve a si. Amai Thlarau Thianghlim cun lo umpi cio hram seh. Amai ṭongkam kan run ngai ta hrih ding. Luk bung 12, cang 54 ihsin 59 tiang. Jesuh in misenpi hnenah, "Nitlaknak lam ihsin khuadur a suah tikah hmakhatte ah ruah a sur ding nan ti ih a sur ngaingai. Cule thlanglam ihsin thli a hran nan theih tikah thaw a sa ding nan ti ih a sa ngaingai. Nannih titer awk thiam pawl, van le leilung nan zoh ih nikhua ṭhat ding le siat ding nan sim thei. Cuti asile khaw ziangah saw tuihsan ih thu umzia nan theithiam lo?" tiah a ti. Ziangah so thil dik tuah dingah nan thinlung nan ṭhencat thei lo? Mi pakhat in a lo khing ih zung a lo thlenpi tum a si ahcun, zung a lo thlenpi ngah hlanah amah thawn remnak tuah dingah va zuam aw. Cuti na tuah lo ahcun thuṭhentu hmai tiang a lo dir ding ih thuṭhentu in palek kut ah a lo pe ding ih cuticun thawng ah thlak na si ding. Fiangte in ka lo sim, na kuan dingmi a netabik pia khat tiang na kuan ṭheh hlan lo cutawk ihsin na suak hrimhrim lo ding, tiah a ti. Bawipa ih Thuthang ṭha a si. Bawipa Jesuh Khrih, nangmai hnenah thangṭhatnak um seh law. A thulu ah caan ṭha kan nei tam nawn lo timi a si. Minung hi a zo cio khal in thil sia kan duh lo ih thil ṭha lawnglawng kan duh. Ei le in khalah rawl thaw kan duh ih rawl sia cu kan uar lo. Rawl thawthaw le hmeh thawthaw, ei in thawthaw kan duh. Asinain a ziangmaw caan ahcun a tikcu le caan ih zir in kan uar lomi le kan duh lomi rawl sia khal cu kan ei a ṭul ko. A san cu kanmai thu a si lo ih mit hmuh lo ih in cawmtu kan Pa Pathian ih in pekmi pohpoh kha kan ei le kan in a ṭul ko. Cuti vekin tikcu le caan khal hi kanmai kut sung ih um a si lo tikah thuneitu Pa Pathian ih duhdan le rem a ti dandan in kan hman le kan ton a ṭul ko. Thil ṭha le rawl thaw kan duh vekin caan ṭha lawnglawng duh hman sehla, kan Pa ih rem a ti lo ahcun caan sia tla cu kan ton a ṭul ko. Kan Pathian in in duhdawt tuk ih in siang lo ih caan ṭha le caan duhnung tampi in rak pe. Cuih caan ṭha in rak pekmi cu kanmai hrang lawngah hmang loin in petu Pa amai hrangah tla kan hmang ding hi Bawipa ih duhthusam a si. Hna kan rak ṭuan ih kan ngahmi kan ei thei sal vekin ṭuan thei ding le hawl thei ding ih caan in petu Pathian hrangah tla kan hmang kir sal a ṭul. Atu ih kan tikcu caan hi mi zo cio khal in caan sia ah kan ding thlang, caan ṭha kan nei tam nawn lo kan ti cio. Kan Bawipa Jesuh Khrih amah rori ih a ṭongmi khal tuihni ah kan run siar ih a thar in kan thei sal. Nitlaknak lam ih khuadur a suah tikah ruah a sur ding nan ti ih a sur ngaingai. Thlanglam ihsin thli a hran tikah thaw a sa ding nan ti ih a sa ngaingai. Van le leilung nan zoh ih nikhua ṭhat ding le siat ding nan sim thei. Ziangah so tuih san ih thu umzia nan theihthiam lo?" a ti. Hi thu hin a fiangter sinsin. Kan pumpak ih kan nunnak cio ah caan tam kan nei nawn lo. Kan caan neihmi hi a tawi deuhdeuh ih a mal deuhdeuh. Tuihzing hnakin tuihzan ah kan caan neihmi a mal deuh thlang. Tuihzan hnakin thaizing ah a mal sinsin ding. Kan nunnak caan hi a tam lam a um lo ih nikhat hnu nikhat a mal sinsin. Curuangah atu ih kan neihmi caan hi caan sunglawi a si ih Pathian thawn rualremnak tuah dingah tuihsun hnak ih caan ṭha hi a um nawn lo tla a si men thei. Kan Pathian in mifim siseh, mi aa siseh, milian le mi farah khal siseh, kan zate ih kan theih ringring ding ih a duh zetmi thu pakhat a aupimi cu ni nikhat ah na thi leh ding timi hi a si. Kan thih dan ding lawngte in theiter siang lo ih natsia in maw kan thih ding, mi kut in maw kan thih ding, accident pakhat khat in maw, asilole tidai in maw, meisa in maw kan thi ding kan thei lo. Asinain a ziangtilam zawng ih kan va thih a si khalle thih timi ah a bangrep thluh. Kan thih hnuhnu cun Pathian thawn rualremnak tuah dingah caan kan nei nawn lo tinak a si. Curuangah Pathian in kan thih ding ni le ziangtivekin kan thih ding dan timi hi in theiter siang lo ih nikhat khat ah na caan a cem ding timi tiang lawng in theiter. Cumi te pakhat te hi kan theih ding hi Pathian in a tawk ko a ti. Cumi caan in pek sung hmuahhmuah kha amah thawn hmangtlang dingah in duh. Amah thawn a rem awmi si dingah in duh. Ziangahtile cang 58nak ah mi pakhat in a lo khing ih zung a lo thlenpi tum a si ahcun zung nan thlen hlanah amah thawn remnak tuah va zuam aw, ti a si. Pathian zianghman ih siar lo le a kawhhran khal ngaihsak lo pawlpi dohkalh zawng ih khuakhang ringring kan si ahcun Pathian dohkalhtu kan si ih Jesuh ih doral ah kan rak cang. Cu pawl cu kan caan a kim tikah thuṭhennak zungah tayacuai kan tong ding. Cutiin thu cu ṭhensak kan si ding ih thlarau thawng sungah thlak kan si ding. Curuangah a ṭha bikmi cu zung kan thlen hlan le thawnginn ih thlak kan si hlanah Pathian thawn rualremnak nei uh si. Cuihsin a tanglam ah hitiin a sim bet: Fiangte in ka lo sim, na kuan dingmi a neta bik pia khat tiang na kuan ṭheh hlan lo, cutawk ihsin na suak hrimhrim lo ding, a ti. Pathian hnenih leiba kan neihmi cu, Bawipa, kei hi misual ka si, ti ih mai sualnak theifiang ih sual sirnak thawn amai hnenih kir sal ding hi a si. Mai sualnak cek aw duh lo ih mi tla an si ve ko ual ti zawng ih ṭan kan khuar ahcun, ṭan kan lak ahcun, Bawipa ih ral ah in cangtertu lungput a si. Thuthang ṭha kan simmi kan zate hrangah Pathian in a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Khawvel mi cun milian, mithiam an lawm ih, kannih cun van Bawipa kan thangṭhat. Khawvel mi cun an hlawn thil an lampi, kannih cun Jesuh Khrih kan lampi. Ei man hla bik, ei pawl ih thuanthu relnak caan a si ding. October ni 24 ni cu Mithianghlim Anthony Claret ih puai ni a si vekin a thuhla tawi zawng ka run sim ding. Sualhram nei lomi Bawinu ih thinlung ih fapa pawl Pathian hnaṭuannak pawlkom rak din thoktu Mithianghlim Anthony Claret cu Spain ram Sallent khuapi ah kum 1807 ah a rak suak. Puithiam cannak a ngah kum, kum 1849 hnu cun Anthony Claret cu Spain ram ah khual a tlawng ih hminthang zetmi Pathian thuruahnak pawl le Pathian hnaṭuannak pawl a rak tuah. Kum 1849 ah Bawinu ih thinlung ih fapa pawl Pathian hnaṭuannak gang a rak din thok. Gang ih a thupi bikmi hnaṭuan cu ramsung le ramleng ih Pathian hnaṭuannak pawl a si. Cuih hnu kum khat ah Father Anthony cu Santiago de Cuba ih bishop ah ṭuanvo an rak pek. Amah cu cuih diocese ih a biasiah zetmi dinhmun pawl a rak hmuh ruangah thlarau lam ih thlengawknak pawl zamrang tein a rak tuah. Pathian hna a ṭuannak karh dingah tikulh parah sualhram nei lomi Bawinu Maria ih fanu pawl gang khal a rak din. Kum 1856 ah Spain ram ah an ko sal ih siangpahrang Bawinu a pahnihnak Isabella ih thlarau lam lam hmuhtu puithiam ah ṭuanvo an pek. Cuvekin amah cu Pathian Thuthang ṭha hmun tinkim ih karh dingah biaknak lam ṭhathnempitu ding ca pawl khal a rak suah. The Libreria Religiosa of Barcelona cu ram pumpuluk ih Pathian Thuthang ṭha karhnak le thlarau sal tharthawh salnak ih a thupi zetmi hmun ah a rak cang. Kum 1870 a thih tiang a nunram ih netabik tikcu caan pawl cu France ram Fontfroide khuapi ih Cistercian yaṭeh tlawng ah a rak hmang. A nunram sungah Pathian Thuthang ṭha simnak 10,000 le biaknak lam cauk 200 a rak suah. Mithianghlim Anthony Claret ih hmin a latu nan zaten Happy Feast Day tiah RVA Falam Service ihsin nan kutnem kan lo kai. Maw Runtu Bawipa, rinsan tlak na si, i run hruai hram aw, harsatnak sungin na duhnak zing tlun cu lungawinak a si, i run hmang hram aw, hi lei kan nun sungah a dingmi lamzin cu kei ka hmuh piak zo, kumkhua in sui lamzin thiang cu kei ka thlun ding. Sunglawi Jesuh, i run hruai aw. Na duhnak lamzin ah kei na sal kumkhua in ka thlun ding. Rinsan tlak in Sunglawi Jesuh, i run hruai aw. In zirhmi na thu, in simmi na thu, mah ka phuang ding. Mi hmuah hnenah i hmang hram aw. Maw Runtu Bawipa, rinsan tlak na si, i run hruai hram aw, harsatnak sungin na duhnak zing tlun cu lungawinak a si, i run hmang hram aw, hi lei kan nun sungah a dingmi lamzin cu kei ka hmuh piak zo, a kumkhua in sui lamzin thiang cu kei ka thlun ding. Sunglawi Jesuh, i run hruai aw. Na duhnak lamzin ah kei na sal kumkhua in ka thlun ding. Rinsan tlak in Sunglawi Jesuh, i run hruai duhnak lamzin ah kei nasa kumkhua in ka thlun ding. Rinsan tlak in sunglawi Jesuh i run hruai aw. In zirhmi na thu, in simmi na thu hmuah ka phuang ding. Mi hmuah hnenah sunglawi Jesuh i run hruai aw. Na duhnak lamzin ah kei nasa kumkhua in ka thlun ding. Rinsan tlak in sunglawi Jesuh i run hruai aw. In zirhmi na thu, in simmi na thu hmuah ka phuang ding. Mi hmuah hnenah i hmang hram aw. Sunglawi Jesuh i hmang hram aw. Sunglawi Jesuh i hmang hram.